Diyos marahay na aga po sa inyong mga dugang. Matindog na po kita para sa opening hymn for our novena to Santo Niño. Holy God, praise thy name, Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim, all in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Art thou loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fills the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Act of contrition. O my dear Jesus, you are our King and our God. Because of your love for us, you came down from heaven and born of the Virgin Mary. My heart weeps, for in spite of your goodness, we have committed many sins. Forgive us, O Jesus, for our sin of ingratitude in return for your goodness. Strengthen our will to resist temptation and sin. With your grace, we will be able to fulfill our promises and share with your glory in heaven. O Holy Child Jesus, who is ever good and loving, we kneel before you, our true God. With humility, we implore you to give us your grace, your mercy, and grant us all the favors we ask of you in this novena, so that we will enjoy the blessings of heaven. Amen. O most loving Jesus, who has shown your love to us by dying for us on the cross, and by giving yourself to us in the sacrament of the Holy Eucharist, we beseech you to share with us your love, so that we may always love you with all our hearts, with all our soul, and with all our strength, and also so that we may always love our neighbors as ourselves. This we ask in your holy name. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now, and will be forever. Amen.
Now ask Señor Santo Niño your intentions for making these novenas. Supplications to Santo Niño. Lord, have Mercy on us. Christ, Have mercy on us. Lord, Have mercy on us. Jesus, Hear us. Jesus. Graciously hear us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointments, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always in spite of weaknesses, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, Hear us. Jesus, graciously hear us. Praise be the name of the Lord, now and forever. Let us pray. O sweet and merciful Jesus, Señor Santo Niño, the source of all goodness, we kneel before your sacred image, imploring your divine aid for universal peace and brotherhood among all men. Enlighten the unbelievers and the heathens so that they will believe you as their true God. Restore the faith of those who have wandered away from you. Bring them back to your fold with repentance in their hearts. Grant also to faithful departed in purgatory the remission of all their sins, so that they will rest in peace forever. Finally, nourish and strengthen our faith in your so that we will serve you faithfully on earth. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin naotoban sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngonya na mamatean mi na an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibig mo kami. sa ngalan kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyang mga minasunod. Thanksgiving offered by Gerald Miralles and family. Thanksgiving offered by Cesar and Joe. In honor of Santo Niño, offered by Mr. and Mrs. Rolando Chua and family. Special intention for good spiritual, physical, and safety of family, offered by Rosie B. Asupardo Cantara and family. Special intention offered by Leandri Coobal. Special intention offered by an anonymous. Special intention offered by Rosa Tang Lee. Special intention offered by Joaquin Lee, Joe Robertson Lee, Julie Christie Lee, Nelson Lee, and Irma Lee. For the eternal repose of the following souls: Victorioso offered by Malaka family, Froilan by Rosie Asopardo Cantara and family, Vicente and Mirna by Atchacon family, Yolanda by Torla family, Leopoldo and Esther by J. Ramirez family. Sa liwat, Diyos maray nga aga, sa kabos mga tugang. Matindog na po ang gabos, as sinawin niya to ang awit sa pagbuo. Thank
Sagaran ka nama, kadaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Sabado, special niya itong idinulot ng Santa Misa sa pagtaong ontra sa satuyang mahal na ina, kitang mga tagadigdi sa Diocese in Legazpi, ang satuyang pong patrona, si Nuestra Señora de Salvacion. Kaya kada Sabado nagdudulot kita ng Misa Votiva para sa iya. Ngunyan man ang ikaduang aldaw kan sa tuyang Misa Novenario sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan ni Señor Santo Niño. Kaya magdulok kita sa indang tabang, mga pamibi, tangani sa tuyang pagkabuhay, padagos niya to sindang maarog o maemular. Ang sa tuyang pagdebosyon sa sainda, iyong manlugodan sa tuyang maging giya, inspirasyon, asin proteksyon sa satuyang paglakbay, digdi sa kinaban. Ngunyan, bidbidon tana, ang satuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tayong Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darohon kita sa buhay, na daing ka sa koran. Amen. Mamimbi kita. Kagurangnan, namimibi kami, hinanyugaan mga pamibi kan banwaan na nagngangayo-ngayo sa langit noon na kaimbudan. Taganing mahiling ninda ang mga dapat gibuhon, asin magkaigwang kusog nan sa indang nahiling gibuhon. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kada Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa hali sa enot na libro ni Samuel. Sa tribo ni Benjamin, may sarong lalaki na angaran Sis. Siya aki ni Abiel, na aki ni Seur, na aki ni Bekora, na aki ni Afia. Si Sis igwanin aking lalaki na angaran Saul. Magayon na barubata. Sa mga aki nin Israel, dainin urog sa iya sa gayon. Labaw niya ang gabos na tawo puon sa abaga paitaas. Sarong aldaw, nagkawarara ang mga asno ni Sis, ama ni Saul. Kaya suminabi siya ki Saul, "Ipag-iba mo ang sarong surugoon, asin lakaw kamo, hanapan nindo ang mga asno. Linakaw ninda ang mga kabuludan nin Ephraim, pasiring sa daga nin Salisa, alagad daininda nakoa. Nagdagos sinda sa daga nin Saalim, alagad mayo duman. Nakaabot sinda sa daga ni Benjamin, asin daiman duman.
Kan mahiling ni Samuel si Saul, sinabihan siya nin kagurangnan, iyo ini ang lalaki na sinabi ko sa imo, ini ang maghahade sa sakuyang banwaan. Si Saul duminulo ki Samuel sa pintuan asin nakihumapot. Haing tabi ang harong kan propeta. Si Samuel nagsimbag, ako ang propeta. Mag-enot ka sa pagtukad sa itaas, asin kumakan ka sa kaibahan ko ngunyan. Pagkaaga bago ka maghali, ihahayag ko sa imo ang gabos na yaon sa imong puso. Dangan kinuan ni Samuel ang sarong botelyang lana, inula sa payo ni Saul, asin hinadokan niya na ansabi, linalahidan kanin kagurangnan, na maging leader kan sa iyang pamana. Maghahadi ka sa iyang banwaan, Israel, asin ililigtas mo sinda sa kamot kan kaiwal na nasa palibot ninda. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang sa imong karigoonan, kagurangnan, nagtataong kaugmahan sa hadi. An sa imong karigunan kagurangnan, nagtataong kaugmahan sa hadi. Nauugmaan hadi sa imong kapangyarihan, kagurangnan. Kaniguanan sa iyang kaugmahan, hulikan sa imong karahayan. Ang kamauotanin sa iyang puso, itinaong mo sa iya, asin daimo sinayumahan, ang kahagadanin sa iyang nguso. An sa imong karigunan kagurangnan, nagtataong kaugmahan sa hadi. Tinawan mo siya nin mga karahayan na sukat ikaumaw sa iya. Koronang bulawan, ibinugtak mo sa iyang payo. Halawig na buhay hinagad niya sa imo, asin tinawan mo siya nin dakul na mga aldaw sa panahon nin mga panahon. An sa imong karigunan kagurangnan, nagtataong kaugmahan sa hadi. Dakulang gayo ang sa iyang kamurawayan, huli sa imong pagtabang. Kamahalan asin kapangyarihan itinao mo sa iya. Hulita itinao mo sa iya ang simong bendisyon sagkod paman, pinano mo siya nin karangahan sa imong atubang. An sa imong karigunan kagurangnan, nagtataong kaugmahan sa hadi. Ipagukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapas sa Indo. Asiso sa imong spirito. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagluwas giraray sa tampikan danaw, dakol na mga tao ang nagdulok sa iya, asin tinukdoan niya. Pag-agi, nahiling niya si Levi. Aki ni Alfeo, nagtutukaw sa pinagsisingilan kan buwis, asin sinabihan, sumunod ka sako. Si Levi tuminindog, asin suminunod sa iya. Sarong aldaw, si Jesus nakikakan sa harong ni Levi. Mga parasingilin buwis, asin mga parakasala, yaon duman nagkakakan sa kaibahan ni Jesus, asin kan sa iyang mga disipulos. Huli tadakulon, ang mga nagsunod sa iya. Namasdan, kan mga iskriba, asin mga pariseyo na si Jesus nagkakakan, kaibahan kan mga parasingilin buwis, asin mga parakasala. Nagapot sinda sa mga disipulos. Ta daw, nagkakakan siya sa kaibahan kan mga parasigilin buwis, asin mga parakasala. Nadangog ini ni Jesus, kaya nagsabi sa inda, day nagkakaipong doktor, anday helang, kundi an may helang. Day ako napadigdi sa pagapod kan mga banal, kundi kan mga parakasala. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw kan sa tuyang katay na good morning.
Ining ibanghelyo niya to, sa ultimong parte, we heard about a very consoling and reassuring words coming from Jesus himself. Lalong-lalo na po kitang nagsusunod sa iya. Minsan, we feel unworthy and undeserving to follow Him. Na magsunod sa iya dahil siguro kan sa tuyang mga kaluyahan, kan sa tuyang mga pagkakasala. Now, may I invite you to listen to these words of Jesus sa tuyang Ebanghelyo. Matao sa tuya nin, kusog din buot, that despite and amidst our sinfulness, kita palang arog kilebi, iniimbitaran kan sa tuyang kagurangnan na magsunod sa iya. Sabi niya, day ako napadigdi sa pag-apod kan mga banal, kundi kan mga para kasala. Karumduman ko 25 years ago, kan naordinahan po akong padi. During my Thanksgiving Mass sa TV, may nagregalo po sa kuyang sarong jar made of clay. Sugi mo baga po sa TV. Yeah. Ang nakalaag duman, magayuno na mga tataramon. It was actually an ordination gift na itinaw sa kuya ni sarong parishioner. You are God's work of art. Kinuha ito sa Ephesians chapter 2, verse 10. Kaya lang, siguro mga 2 years ago, kang mabalyo ako, ma-transfer ako. Dahil ko man po tigsadya, nahulog ko ining jar na ini. Nagkaperidaso. Nagkaparasa. But, sabi ko, ano na kung itapo ko na ini? Pero sabi ko sa kuyang sadiri, luway-luwayon ko giraray na iglu. Nabilog ko siya giraray and yaon siya giraray sa kwarto ko hanggang ngunyan. Just to remind me na despite my brokenness, despite my sinfulness, I am still God's work of art. Narumduman ko inita kan binasa ko ining sa tuyang Ebanghelyo. Sabi ko, perhaps the same thing happened kay Levi na aki ni Alpeo kang inapod siya kan sa tuyang kagurangnan. He was a tax collector and deemed to be a public sinner. Pero inapod siya kan sa tuyang kagurangnan despite his brokenness. If you notice, all of his disciples na sa iyak inapod share the same brokenness. Pero sa tahaw kayan, inimbitaran, asin inapod sinda kan sa tuyang kagurangnan. They were just simple fishermen. They were sinners at that. But they were invited to follow Christ sa saindang buhay. Mga tugang, ang sa tuyang kagurangnan, despite and in spite our weaknesses, He wanted to make use of us. Tanganing kita maging instrumento niya for the enhancement of His kingdom. So sana, padagos kitang magsimbag sa iyang pangapudan. Padagos po kitang magpasalamat sa mahal na Diyos that in spite our brokenness, He continues to show us His love and compassion. And He continues to call us to be His work of art. So, ang challenge sa tuya, kung kita mga obra maestra, masterpieces kan sa tuyang kagurangnan, lugod pa man, mahiling ini sa tuya, kan sa tuyang kapwa, masilag ini sa tuyang pagkabuhay. Sa ngaran ka naman, Aki, asin Espiritu Santo. Amen.
amo mga tugang taganingan sako asinan sa indok atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami makapaggaya-gaya sa imo ang dulot kan sa imong banwaan, nahuli kay ni makabalik ang kabanalan asin makamtan ang mga hinahagad ninda sa kaludokan. Huli kay Kristo nasa mo kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas spirito. ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, huli ka na mumutan mong aking si Yesu Kristo, han sa imong tataramon na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo, na nilaman sa bagsikan ng Espiritu Santo, asin namundag sa Virhen, sa pagutob kad sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imon in banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon, ang kagadanan, asin ipahayag, ang pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan gabos na Santo sa St. Angeles sa kalangitan, sarabay kaming minaawit. Kagurangnan, ikanangganan banal, murabonin gabos na kabanalan, kaya ini mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawak sindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay. Asin pagpasalamat binaak ini. Tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini. Taini, ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siringman, pagkapamanggi. Sa pagkuha niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtugod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan kabos na klero. Si Rigman, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay dupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo sining man, huli sa aki mo, si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa magmakakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod, kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, yamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, at sa mong kakanon sa roal daw, itao mo sa muya-ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naharay kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, urasan sa mga aldaw niyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging dalay na talingkas sa kasalan, asin mandigdas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kaguranglan, ika na nagsabi katuninongan ni binawalat ko sa Indo, han sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyob, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kaguranglan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Ihiras po niya to sa lambag saroan, inako niya tong katuninongan. Peace be with you.
kan Diyos, wiya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uyadigdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maniniko ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, nagngangayo-ngayo kaming nagahagad sa imo, tanganing ang mga nabasog sa imong mga sakramento, tugutan mo man na maninigong maglingkod sa paaging makagaya-gaya sa imo. Huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Magtao kitang onras sa tuyang mahal na ina, awiton po niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, expes nostra salve. Adeclamamus, exules Filii Eviae, ad suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Oh
Sancta Dei Genitrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus vid gloriosi Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut inium Filii tu habitaculum effecce mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione et amor, ius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium magnat semper nobis cum. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong spirito. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon sa intersesyon kan sa tuyang mahal na ina na si Nuestra Señora de Salvacion, sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you and good morning.